Tua hi in ah Bulang in ama lungsim a suak teng ko le ko hun hong kipia pah nuam e leh ka kimeihset kawm un. Lungdam ei, Zomi bup makaite tawh kimuh theihna ngah ka hih ciang manin ah tu-in ah kei zong tun hih lai, zan in ah Ciaidong panin ah Kawlpi ah na tung in ah tuni zingsang hih lai ah zom om ci ahih manin ah zom omna ah Pa Thang kiangah na pai hi. Kei pen den a hong Pa Thang in a gensa mah in kei pen Tedim pan a FTBT tawh mekuang lui di. Oi, ing ina. Kei pen ka khua lui pen Saizang. Hong pai. Ka pai laitak hi na. Dena ka cih mah bang na tua kei a ka mekuang lui dia ka kipatna tawm hong gen nuam hi na. Kei pen galkap sungah kum 20 le kum 5, 26 sung sem in ah, tu khit ciangin ah a zat lam pen hong paisak in ah, Kawlgam i muwada a yah ci-in ah tua ko pen a zat lam hong paisak, tu ka paina uh ah kei pen Pu Sawng Set tua i Wunyi Thana tung in ah kei pen Laito lam, Sadai lam ah tavuan hong pia. Tu panin ah Sadai ah pen Khalkha, Khalkha panin ah Lashu, Lashu panin ah Taungji, Taungji panin ah Ciaidong hi in ah kum 18 sung sem in ah tun pension a la leuleu, pension nih vei ka lakna hi in ah. Tun, tu ka lak laitakin ah hiah USDP te na party ah nong lut di ci-in ah hong hopih ahih ciangin ah kei zong ngaihsun in ah, Ciaidong lam ah zai matpung ten a teng uen nana hi in ci a cia tua ka dawp laitak ei Zomi party pen hih lai-ah Pa Do Cin Thang in ah, Zomi party ngah i cia tu lai-ah ei mite mah i pankhawm kul dih hi cia phone set ahih ciangin ah kei zong ngaihsun in ah, USDP hi le pen Kawlgam bup ahih ciangin ah tu ciang kei i lai zong tawh a omsa om in ah kitheihpih ahi zong a hong forward dih zong tampi om ahih teh tu lai hi leng ci ahi hang. Nidang pekin ah Zomi cih pen kei i lungsim sungah ka pom khat, ka veina khat tawh, kum 2014 census hong pawh ciangin ah, Zomi pen i piak a le Zomi ah i minam min i kum mi kisuak thei hi cih tu ka theih ciangin ah kei zong tu lai-ah hanciam in ah Zomi a dia hi cin inn lam khawng tawh phone ka kiset theih khempeuh set. Tua hi a Mandalay a Pu Vum Liante, Khan Note, Gin Note, tu ciang Pu Do Zam Thangte cihte pawl. Tu ciang Tedim bang pen bel ka kitheih ngei lopi phone khial in ah Pu Deng Hau na leng tawh kiho in ah Zomi a na pia in cin amau pen bang cia ei i ko nambat tawh na na buai uh e, Tedim ko cih khawng, Saizang ko cih khawng in. Tu pan a na hi pen, tu pen ei 53 pha in ah hih 53 i phak pen Ziza Wenzi 53 hong pia het lo ding ahih ciang tu limtakin tel in ah i vekin ah Zomi a kilom khat in ah Ziza Wenzi bek hi nawn lo in ah, gam khat i ngah dongin a kisem thei ding ahih ciang hih pen Topa in ah hong limlahna hi in ah tu lai-ah na pia un ci-in ah gen in ah amau zong tua ka gente pen pawlkhat in bel letkhan pai in ah tu zong ka na pia dih uh cih hong gen uh hi. Tu pan a tua bang a ahih laitak kei a, nidang a thu a omsa hi mah bangin tun kei zong hiah ZNP party om ciang hi hong gen ciangin ah Pu Do Cin hong gen ciang tua hi leh bangbang hi leh ei party mah ei minam mah kigawm dih hoih in teh ci-in ah tua Ken ka si zong a, ka si zong kei zong Zomi khempeuh in pen hih Zomi party cih pen a letkhan lo om lo dih. Zomi i nak a le beh min nei khempeuh in ah, beh le phung nei khempeuh in Zomi cih pen Kawlgam dan i theih dan ngak teng nei guai. Lai. Kei sep zong a kul lo a, Topa a tung pek in ah, minam tawh hong makaih khin hi ci. Tu tawh kei a lut a in. Tu in ah tun zong pen hiah, haksatna tampi om ci-in ah, hih hawhna ciahna i zong tun me suai dih cih bang ahi zong a tuamtuam haksatna om hi. Bangbang hi leh hih bangah, ei mite na i minam min mah tawh kalsuan leng pen hun khatte, a vekin ah mi khempeuh in hong theitel leh, khat le khat kitelkhelhna om nawn lo in ah i minam a dih sepzawh na dih thu hong piang dih cih upna tawh a kipan hi ing in ah, tu panin ah tun nidang in ah pen lolai dih pathama, lolai dih dutiya, daihna om lo pen khantohna cikmah om lo dih. Tua hi ciangin ah tun ei Zomite pen a diakdiak in ah ei Zomite bang pen, i kikhenna tam e, pawl tuamtuam om ahih ciang. A hiang, hih pawl tuamtuam khempeuh i et ciangin ah pawl pen hoih mah hi. A hiang a hoih hangin ah kumpi zumpi dongah gen theih na dih pen Hlutdaw lampi bek om ahi ve. Hlutdaw lampi om hiang tu panin ah i gen zawh kei le pen cikmah hun ah ei i thu pen lut thei lo dih. Ei i deihna pen kigen thei lo dih. Tua ciang genkhuan i ngah na dih lampi tu in ah, party khat bek om. Nidangte zong party zong a tuamtuam in ah kikhen thei lai. A hiang tu laitak lian in pen party khat bek hi in ah bangmah ei Zomi a kuamah ciat in ah, i ngaihsut dih. Tu ciangin ah, nasep dih vai tawh kisai in pen den a ci-in ah tun, tuni tak ciangin ah, ZNP i muwada hong kigen dih hi in ah TV ah. Tulai ah pen thumei let, thugui let, thumei let, ngimna le tupna, sepzia, bawlzia, tute a om gai hi in ah. Tute khempeuh pen i sep zawh nadin kei in a masa penpen a ka ngaihsutna pen i minam bup a kilom khat dih. Tu ciang i minam pen i itna, i telna limtaka, kiciahna tel dih. Bang hiam cih leh gentehna in ah, minam i cih pen a mawkmawk a hong piang hi lo a, Pasian in hun khat a hong ciaptehte minam cih Zomi cih hong piang. Gentehna in ah Abraham, Isaac, Jacob ci-in ah ei thu um mite in ah nasia taka i theih. Abraham thu um khempeuh i bulpi hi i cih hang Abraham minam cih om lo. Isaac minam om lo. Jacob minam om lo. Ahi zongin ah Jacob panin ah Pasian ngiat in ah Israel ci-a a gen ciangah pen tua minam pen tu donga leitung bup in ah i zahtak minam khat a hong om hi. Tu mah bangin ei zong i pu i pa khang pen bang khang ahi zong Sen gam ah hong pai maw, koi gam ah hong pai, hong pai zong Cimnuai panin ah, koi panin kalsuan ci hi zong. Ahi hangin ah Zomi a cih pen hun khat in ah hong om in tu Zo A lai ei sungah a om ciang bekin i pawl, i kim i paam tawh bel pawl ci-in ah, Kawl ahi zong, Kachin ahi zong, Shan ahi zong tute tawh, kilemna bawl to ding. Tu panin ei deihna ti khempeuh i lungtanga a om metang khempeuh tu la gawmkhawm ding. Tua i gawmkhopna tungtawna hiah MP ko sem dih ciang ko zong a thei hi tuan lo, a thei hiah, i mipi mipi deihna pen ngai ding a, mipi gente pen kumpi tunga ten gen ding. Kumpi sawlna genna pen mipi tunga gen ding cih, bangcia ko pen tantaman a kikala sem bek ding hi na, a sem taktak ding pen i Zomi bup ahihna tu theisak nuam ing. Tua ciang i sep zawh nadingin pen kilomkhanna a masa penpen i lah nadingin ah tuna i ngaihsutna a kibang kei phial zong tu-in ah Hlutdaw panin ah metang tawh kihih lo in ah thauvui thautang tawh kisimna in pen daihna om thei ngei lo, kilemna, kikamkupna om thei ngei lo. Tua ciangin ah Hlutdaw mah hong om ding tu panin ah tu tungtawnin ah ei i deihna gentehna in thau tawi i leh zong bangci tawi ding, dena Pa Thang in a cih dan bangci tawi ding, koi lampi a zui ding, koi lampi pai ding, tua kei leh ei i gam ah i khantoh nading bangci vaihawm ding cih pen ei mite kilom khat a kikum kik a tu tungtawn a hi a, a Hlutdaw ah a kigen ding tu deihna in ah, ko hih lai ah tu laitak a bangci dia ai mi khempeuh in hih nuam lo cin. Ciangin ah gambup level ah bangci dia ei a pen ei paunak a om mah in ah khua khat, nupa khat kithutuak khua khat in zo lo, khua khat kithutuak khua kua in zo lo a cih mah bangin ah eite kikhawm tua in ah i gam, i mibup in hi leng pen hiah mailam i kalsuan nading, tu i mipilte in amau i sep ding, amau i theihnate a gen bek tawh hi loin ei a sem taktak ding in ah i kipat ding. Tua hi ciangin ah tun matpungte in zum ah va pai leng in ah minam pen leival in ah minam mang lo in ah mi val in minam mang. Tua bangin ah i minam khawng kem kei in hi leng pen a mang thei thu na hi ai ve. Tua hi ciangin ah tun a hiangin ah minam pen ei kep ding tavuan i neihna ta hiam cih leh, tun kei bang ka lawmte in ah ka min pen Pau Za Lang a hong thei hi. Ahi hangin ah ken tun ah party panin ah, Zomi party panin ah mekuang lui ding ka cih ciang a Kawlte mahmah in zong Zomi mah hong